हरिः ओम् नमः सर्वेभ्यः। अद्य कृदन्तप्रकरणस्य स्वाध्यायचर्चापाठः 48तमस्य तथा च 49तमस्य वर्गस्य स्वाध्याययोः अध्ययनम् अद्य करिष्यामः। प्रारम्भे वन्दनम्। येनाक्षरसमाम्नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः। वाक्यकारं वररुचिं भाष्यकारं पतञ्जलिं पाणिनिं सूत्रकारं च प्रणतोऽस्मि मुनित्रयम्। मुनित्रयं नमस्कृत्य तदुक्तिः परिभाव्य च वैयाकरणसिद्धान्तकौमुदीयं विरच्यते। यस्तनवर्गे 47तमस्य वर्गस्य उत्तराणि तावत्पर्यन्तं सम्यक् रूपेण दृष्टानि। तत्र पश्यामश्चेत् प्रथमं करपत्रम् इत्युक्ते कृत्याः तत्र समाप्यन्ते। अद्य आरभ्य द्वितीयं करपत्रं प्रारभते। ण्वुल् प्रत्ययः तथा च तृच् प्रत्ययः द्वावपि प्रत्ययौ एकेनैव सूत्रेण उक्तौ स्तः। ण्वुल् तृचौ इति द्वितीयकरपत्रस्य प्रथमं सूत्रम्। एतयोः द्वयोः वर्गयोः अभ्यासस्य अद्य अध्ययनं करिष्यामहे। उभयोः अपि वर्गयोः अभ्यासस्य उत्तराणि सतीश कोठारी महोदयेन रचितानि। बहु सम्यक् रूपेण उत्तराणि लिखितानि. So many times I usually do a lot of corrections when people send out their answer sheets. This was one of the instances where I literally had to do 1 or 2 corrections and it was like close to perfect answer sheet. So I am very eager to listen how he explains the answers. I'm now going to unmute you. You can introduce किञ्चित् स्वपरिचयं कारयित्वा उत्तराणां पठनं प्रारभामहे. So you will have to unmute yourself. नमस्ते. नमस्ते. श्रूयते. नमस्ते सर्वेभ्यः. Shall I start? Yeah, you can introduce yourself in a minute. I think you have done it in the previous instance, but it's many classes have passed. So maybe like 1 minute you can introduce and then we can start with 48 and 49. Just for your information, these 2 classes we will take today. So you can take your time, explain it in whatever depth you want. You have all the 90 minutes for you. अस्तु. प्रारभामहे. नमस्ते सर्वेभ्यः. मम नाम सतीशः कोठारी. अहं बंगलूरुनगरे वसामि. तथा पूर्वतनकाले अहं वस्तुतः इंजिनियर् DRDO इति संस्थायां कार्यं कृत्वा निवृत्तः. इदानीं प्रायः निवृत्तिसमये एव संस्कृते रुचि उत्पन्ना. तेन संस्कृतभारत्याः परिचयः जातः. तत्र संस्कृतभारत्याम् अहं पत्राचारपरीक्षाः सर्वाः उत्तीर्णा मया. अनन्तरं गीतासोपानस्यापि 4 सोपानानि पठितानि. नीलेश महोदय मां गीतासोपानस्य द्वितीयसोपानं पाठितवान्. तेन संस्कृते अग्रे अपि रुचि उत्पन्ना. इदानीं तस्य एव शिष्यः भूत्वा अहं गीतासोपानस्य द्वितीयसोपानमपि अहं छात्रान् पाठयामि. तावदेव. धन्यवादः. इदानीं णुल् प्रत्ययस्य विषये मया उत्तराणि लिखितानि. प्रथमः प्रश्नः अस्ति अधोदत्तानां धातूनां णुल् प्रत्ययान्तरूपं ससूत्रं साधयतः. प्रथमः धातुः अस्ति ओलस्जि. तस्य लौकिकविग्रहः भवति लज्जते इति लज्जकः. ओलस्जि धातु तुदादि अस्ति. तस्य अर्थः व्रीडा इत्युक्ते शाय इति अस्ति. आत्मनेपदी धातु. अकर्मकः सेट् धातु. अनन्तरं उपदेशे अनुनासिक तस्य लोपः इति कृत्वे अनन्तरं लज्ज इति धातु अवशिष्यते. तेन सह णुल् प्रत्ययः णुल् त्रिचौ इति सूत्रेण स्थापयामः. णुल् प्रत्यये चूटु इत्यनेन नकारः तथा हलन्त्यम् इत्यनेन लकारः एतौ इत्संज्ञकौ अक्षरौ गच्छतः
वु इत्येव अवशिष्यते। लज्ज प्लस वु, अनन्तरं उकारस्य स्थाने वु अक्षरस्य स्थाने युवो अनाकौ इत्यनेन अक इति आदेशः आगच्छति। अनन्तरं लज्ज इति स्थाने स्तोश्चुनाश्चु इत्यनेन सकारस्य शकारः भवति। किमित्युक्ते जकारः च वर्गे अस्ति, अतः स्तोश्चुनाश्चु इत्यनेन सकारस्य शकारः भवति। शकारस्य पुनः जकारः भवति झलां जषि अनेन सूत्रेण। अनन्तरं लज्ज इति प्राप्यते। लज्ज प्लस अक इति लज्जक, लज्जक प्लस विभक्ति प्रत्ययेन लज्जकः लज्जते इति लज्जकः इति रूपं प्राप्यते। अग्रे तत्र एकं प्रश्नं प्रष्टुम् इच्छामि। अत्र भवद्भिः लिखितमस्ति अतः पृच्छामि। अत्र झलां झषि इति त्रिपाद्याः सूत्रस्य प्रयोगः अस्य समये एव, अस्य प्रयोगस्य समये एव तुल्यास्य प्रयत्नं सवर्णम् इति प्रथमाध्यायस्य प्रथमपादस्य सूत्रं कथं तत्र आगच्छति? अयम् असिद्धाधिकारस्य उल्लङ्घनं नास्ति वा इति प्रश्नः। केवलं भवत्कृते अस्ति इति न, यः कोऽपि वक्तुम् इच्छति अवश्यं वदेत्। भवान् अपि वक्तुम् इच्छति? वदतु, उत्तमं, वदतु। तुल्यास्य प्रयत्नं सवर्णम् एषा संज्ञा सूत्र अस्ति, संज्ञासूत्रं। संज्ञासूत्राणि त्रिपाद्याम् असिद्धानि न सन्ति। तत् सम्यक् अस्ति। संज्ञासूत्राणां प्रयोगः त्रिपाद्याम् इत्युक्ते संज्ञानां प्रयोगः, परिभाषानां च प्रयोगः त्रिपाद्याम् अपि प्रायः भवितुम् अर्हति। अस्मिन् विषये परिभाषेन्दुशेखरे महत् चिन्तनं कृतम् अस्ति, महान् विषयविस्तरः अस्ति तत्र। परन्तु सामान्यरूपेण प्रारम्भिकस्तरे वदामश्चेत् तत्र संज्ञाः यथा वृद्धि भवेत्, गुणः भवेत्, नो चेत् तत्र परिभाषाः षष्ठीस्थाने योगात् तस्मिन् इति निर्दिष्टे पूर्वसे, एताः सर्वाः परिभाषाः। नो चेत् तत्र झलां झषि इत्यत्रापि षष्ठी अस्ति, सप्तमी अस्ति, तस्मिन् इति निर्दिष्टे पूर्वसे इत्यस्य प्रयोगः अत्र भवेत्, षष्ठीस्थाने योगः इत्यस्य प्रयोगः अत्र भवेत्। अतः सामान्यरूपेण संज्ञाः तथा च परिभाषायाः सर्वत्र अष्टाध्याय्यं भवितुम् अर्हन्ति। अतः अत्र न किमपि दोषाय इति उत्तरम्। अग्रे गच्छामः। उत्तमम्, अस्तु। अनन्तरं धातुः अस्ति स्था। तिष्ठति इति स्थायिकः इति लौकिकविग्रहः। ठा गतिनिवृत्तौ एषः धातु भ्वादि, अत्र प्रायः गतिनिवृत्तौ तथा भ्वादि, अत्र मध्ये गैप अपेक्षितम् न, टङ्कणदोषः अस्ति। एषः परस्मैपदी धातुः कर्मकः अनेट् अस्ति। धात्वादेशः सः इत्यनेन शकारस्य लोपः भवति। स्था प्लस नुल् इति लिखामः। किमित्युक्ते प्रश्नः एव अस्ति, नुल् प्रत्ययान्त धात्वा नुल् प्रत्ययान्तरूपाणि। अनन्तरं यथा पूर्वमुक्तं तथा नुल् अस्य न तत्पूर्वं नुल् तथा स्था एनयोः मध्ये युक् आगमः आगच्छति। आतो युक् चिण्कृतो इत्यनेन। अनन्तरं युक् अस्य तथा नुल् अस्य अपि इत्संज्ञा निष्कास्य स्था प्लस यकारः प्लस वु, अनन्तरं वु इत्यस्य युवारनोकौ इत्यनेन स्था प्लस य प्लस अक् इति आगच्छति। वर्णमेलनं कृत्वा स्थायक इति प्राप्यते। अनन्तरं विभक्ति योजयित्वा स्थायकः रूपं सिद्ध्यति। तिष्ठति स्थायकः। श्रोष्यति इति सायकः। सायकः इत्युक्ते श्रो धातु अंतकर्मणि, इत्युक्ते what goes inside and destroys इति तस्य अर्थः अस्ति। दिवादि धातुः परस्मैपदी सकर्मक अनेट्। सो धात्वादेशः स इत्यनेन शकारस्य लोपः भवति।
अनन्तरं सो इत्यस्य आदेश उपदेशे अशिति इत्यनेन अशित् प्रत्ययस्य विवक्षायाः पूर्वमेव अकारादेशः भवति। सा इति लभ्यते। तत्र णुल् प्रत्ययः उपयुज्य अनन्तरं पुनः आतो चिण्कृतो आतो युक् चिण्कृतो इत्यनेन योगागमं कृत्वा सा प्लस य प्लस अक् इति प्राप्यते। वर्णमेलनं कृत्वा सायक इति शब्दः प्राप्यते। अनन्तरं गृ गिरति इति गालकः एतद् एषः लौकिकविग्रहः। गृ निगरणे इत्युक्ते टु स्वालो तुदादि धातु अस्ति परस्मैपदी सकर्मक सेट् गृ प्लस् ण्वल् इति प्रथमं अत्र सूत्रद्वयस्य प्रसक्तिः अस्ति। हृत धातु इत्यनेन दीर्घऋकारस्य इकारः अनन्तरम् उरण् रपरः इत्यनेन इर् इति करणीयम् अथवा अचोणीति इत्यनेन दीर्घ किं वृद्धि करणीया इति शङ्का आसीत्। परन्तु इत्वत्वाभ्यां गुणवृद्धि विप्रतिषेधन इत्यनेन वार्तिकेन ऋतयित् धातु इति इत्येनं बाधित्वा अचोणिति इत्येव प्रसज्यते। तेन गार् दीर्घऋकारस्य वृद्धिं कृत्वा पुनः अत्र अचोणीति इत्यनेन वृद्धि कृता अस्ति। परन्तु अहम् अत्र एकं विस्मृतवान् लेखितुं उरण् रपरः इति अपि अत्र लेखितव्यं। गार् प्लस् ण्वल् इति आगच्छति अत्र उरण् रपरः। अनन्तरं तथैव गार् प्लस् अक् युवारनकौ इत्यनेन गार प्लस अक इति गारकः अचि विभाषा इत्यनेन रकारस्य वैकल्पिकं लत्वं लभ्यते। गारकः गिरति इति गारकः अथवा गालकः। अत्र अन्यः एकः विषयः भवद्भिः अत्र ऋतयित् धातोः तथा अचोणिति इति उक्तम्। अतः अस्मिन्नेव सन्दर्भे अन्यपि सूत्रम्। अत्र मम प्रश्नः सार्वधातुकार्धधातुकयोः इत्यस्य अपि प्रसक्तिः अत्र अस्ति उत नास्ति इति प्रश्नः। न केवलं भवतः कृते अस्ति इति न, कोऽपि यदि वक्तुम् इच्छति चेत् स्वागतमेव। कोऽपि वक्तुम् इच्छति वा? एक सेकेण्ड्, चन्द्रशेखर महोदय अस्ति, ऐ विल् रिक्वेस्ट हिम्। नमस्ते महोदय, उच्यताम्। अत्र सार्वधातुकार्धधातुकयोः इत्यस्य प्रसक्तिः अस्तिरेव। तर्हि अत्र इत्वभ्यां गुणवृद्धि विप्रतिषेधेन इति अस्ति खलु, तेन तस्य बाधकः भवति। परन्तु सार्वधातुकार्धधातुक इत्यत्र गुणः एव अस्ति किल, तर्हि अनेन वार्तिकेन कथं स बाध्यते? अत्र किमस्ति, इत्व उत्वाभ्यां गुणवृत्ति प्रतिषेधेन इत्यत्र ऋत इत् धातोः इत्यनेन इति इकारादेशः उच्यते, तथा च अचोणिति इत्यनेन वृद्धिः उच्यते। एतयोः मध्ये किं करणीयं? तर्हि अत्र वार्तिकम् इत्व उत्वाभ्यां गुणवृद्धिः विप्रतिषेधेन, अतः अत्र इत् इत्यस्य स्थाने तद् बाधित्वा अचोणिति इत्यनेन वृद्धिः विधीयते। परन्तु तत्र मम प्रश्नः सार्वधातुकार्धधातुकयोः इति सूत्रस्य तत्र प्रसक्तिः अस्ति वा इति प्रथमः प्रश्नः। अस्ति चेत् तत्र अचोणितिः इत्यस्य समर्थनं कथं करणीयम् इति द्वितीयः प्रश्नः। अस्तु, कोऽपि अन्यः अस्ति चेत् पृच्छामि। If there is anybody who wants to answer this particular question, you can type here, or then I'll unmute you, or you can raise your hand. The question is very simple. Is there
a possibility of sarvadhatuka ardhadhatukayoh over here? And if it is not there, why not? And if it is there, how will the badhya badhaka bhava between achoditi and sarvadhatuka ardhadhatukayoh will work? Chintayatu, agre gacchamaha. We'll go to the next one. I don't want to give away answers for free when people are not thinking. So let them think over this for a week. अस्तु Astu, agre gacchamaha. प्रच्छ धातु अस्ति पृच्छति इति प्रच्छकः इति लौकिकविग्रहः प्रच्छ गिंस्यायां तुदादिधातु परस्मैपदी सकर्मकः अनेट् इत्संज्ञालोपं कृत्वा प्रच्छ इति अवशिष्यते तत्र ण्वल् प्रत्ययं योजयित्वा अनन्तरं ण्वल् प्रत्ययस्य वु आदेशं नाट् वु आदेशः ण्वल् प्रत्ययस्य अपि इत्संज्ञालोपं कृत्वा वु अनन्तरं वु इत्यस्य अक आदेशः प्रच्छ प्लस् अक इति अवशिष्यते अनन्तरं छे च इत्यनेन तुगागमः भवति तुगागमः टकितौ आद्यन्तौ टकितौ इत्यनेन तुगागमः प्र अक्षरस्य अनन्तरं प्रकारे प्र अक्षरे यत् अकारः अस्ति तस्य अनन्तरं तुग् आगच्छति तुक् मध्ये अपि इत्संज्ञालोपं कृत्वा प्र प्लस् त प्लस् छ प्लस् अक इति प्राप्यते तकारस्य पुनः स्तोः श्चुनाश्चु इत्यनेन चकारः भवति वर्णमेलं कृत्वा प्रच्छकः इति प्राप्यते पृच्छति इति प्रच्छकः अत्र प्रायः बहवः जनाः पृच्छकः इति वदन्ति तत् असाधु अस्ति अत्र प्रच्छकः इति भवेत्. So by slip of tongue or by some misunderstanding or something, I've heard many people saying this inadvertently or inadvertently as pritchaka because it resonates with pritchati. So the correct pronunciation is prachaka. The correct word is prachaka over here. Agre gacchama. Then next dhatu is chura. Chora iti chorakaha. Churasteye churadi dhatu. Kim, the leader of the 10th gana, chura dhatu. Churo अत्र इत्संज्ञालोपं कृत्वा चुर् इति प्राप्यते अत्र प्रक्रिया प्रारम्भे एव णिच् इति करणीयं किमित्युक्ते सत्यापपाश रूप वीणा स्थूल श्लोक स्नेह लोम त्वच वर्म वर्ण चूर्ण चुरादिभ्यो णिच् इति सूत्रमस्ति णिच् प्रथमं योजनीयं तत्र णिच् प्रत्यये इत्संज्ञालोपं कृत्वा इ प्राप्यते चोर प्लस इ इति कृत्वा चुर् इति धातोः पुगन्तलघुपदस्य इत्यनेन गुणादेश कृत्वा चोर प्लस इ इति प्राप्यते वर्णमेलनं कृत्वा चोरी इति नूतनः धातु प्राप्यते अनन्तरं चोरी प्लस ण्वल् प्रत्यय ण्वल् प्रत्ययस्य वु तथा अक् इति आगच्छति अनन्तरं चोरी प्लस अक् इत्यत्र चोरी इत्यस्य इकारः यः अस्ति अन्ते तस्य नेर् अनिटि इति सूत्रेण लोपः भवति चोर प्लस अक् चोरकः चोरयति इति चोरकः उत्तमम् अत्र कश्चन प्रश्नः अत्र चुर धातोः साक्षात् णवुल् प्रत्ययः किमर्थं न प्रयोक्तव्यः प्रारम्भे णिच् किमर्थं करणीयम् इति प्रश्नः why is णिच् forced what would be the problem I just do chura plus णवुल anyway it's going to give me चोरक पुगन्त लघुपदस्य च इति तत्र उपधा गुणः भवेत् चुर प्लस अक चोर प्लस अक चोरक किमर्थम् अत्र णिच् इति स्थापनीयम् इति प्रश्नः again my questions are not addressed direct only to you anybody can answer I mean of course you are most welcome to answer but not targeted like everybody is open to answer on this so the question is atra
णिच् प्रत्ययः किमर्थं करणीयः केवलं चुर प्लस ऋणमूल इति वदामश्चेत् किं भवति तदेव उत्तरम् आगच्छति किल चुर प्लस ऋणमूल gives चोरक. So why have an additional णिच् pratyaya? Who has told to do all this circus? I'll wait for people to raise their hands. You can raise the hand if you have, or if you would like to present an answer to this question. If there is somebody, I'll just unmute them and request them to explain. हाँ, राजगोपालन वर्यः अस्ति, तस्मै प्रार्थयामि, कृपया अनम्यूट करोतु. हाँ, नमस्ते. Namaste. किञ्चित् उच्चैः. Is it because हाँ. actually only after the णिच् pratyaya the chur dhatu gets the dhatutva, the churadi gana only after adding the णिच् pratyaya, then by the sanadyanta dhatavah, then it becomes a dhatu, then only we can actually add any other pratyaya. तत् सम्यक् अस्ति. चुर धातुः अस्ति, तत्र णिच् प्रत्ययः क्रियते चेत् सनाद्यन्ता धातवः इति तत्र धातुः सिद्ध्यति, अतः अग्रे णुबुल् प्रत्ययः भवति इति सम्यक् अस्ति. परन्तु चुर इति मूल अवस्थायां धातुः नास्ति एव उत धातुः अवश्यम् अस्ति. Is the standalone chura a valid dhatu or is it not a valid dhatu? And if it in my opinion it is a valid dhatu because you find it in the dhatu patha, right? It is, as Mahodaya mentioned, it is the beginning dhatu of the 10th gana. If it is the beginning dhatu of the 10th gana, it means it is a dhatu. If it is a dhatu, why not directly add an vul? Who has told us? And especially when the form is, the same. So who has told us to do the circus of adding nichu, adding e, and then funny thing at the last step, get rid of e by neraniti. Neraniti is essentially, see, there is chori. Tatra vidyamanaha ikaraha neraniti ityanena lupyate. So you add an e, do a bunch of complex steps, get rid of an e, and finally get the same thing, which would be chura plus ranavula. हाँ, चंद्रशेखरन महोदयं पृच्छामि, सः वक्तुमिच्छति. I'll mute you, okay? Thank you for your efforts. All that I'm looking for is efforts. I'm perfectly okay if you do not know the answers to these questions. हाँ, नमस्ते. नमस्ते महोदय. तत्र स्वार्थे अपि णिच् भवति एव सर्वदा. हाँ, तत्र णिच् प्रत्यय कथं ज्ञायते स्वार्थे णिच् भवति? अत्र अस्मिन् सूत्रे न कुत्रचित् उच्यते किल स्वार्थे णिच् भवति इति. चुरादिभ्यो इति अस्ति खलु? हाँ, परन्तु स्वार्थे कुत्र अस्ति? चुरादिभ्यः णिच् भवति, प्रायः कस्मिंश्चित् अन्यस्मिन् अर्थे भवेत् किल. So there is somebody who has also mentioned on the chat, it's swarthe णिच्. So that's okay, but how do you know it's a swarthe णिच्? Does it say satyapapasha rupa veena tula shloka sena lomatva cha varma varna churna churadibhyo swarthe णिच्? Is there an anuvritti of swarthe somewhere? No, हेतुमति च इति अन्यत् सूत्रमस्ति, तदर्थं हेतुमति च इति अन्यत् सूत्रमस्ति. हेतुमति च इति सूत्रेण प्रयोजकार्थं णिच् प्रत्ययः भवति, तत् सम्यक्. We will leave that aside. अत्र तु हेतुः नास्ति. चुर धातोः णिच् प्रत्ययः भवति, तत्र हेतुः नास्ति, परन्तु अन्यः कोऽपि अर्थः भवेत्. स्वार्थे इति किमर्थम्? व्याख्यानं शरणं. व्याख्याने किमुच्यते? व्याख्याने I have taught this in the class. व्याख्याने किमुच्यते? अनिर्दिष्टाः प्रत्ययाः स्वार्थे. सम्पूर्णस्याम् अष्टाध्याय्यां सर्वत्र अष्टाध्याय्यां यत्र कुत्रचित् प्रत्ययः उच्यते, परन्तु सः कस्मिन् अर्थे भवति इति न उच्यते. तत्र सर्वत्र प्रत्ययः स्वार्थे विधीयते. अनिर्दिष्टाः प्रत्ययाः स्वार्थे. And therefore the णिच् pratyaya has to be added in the swarthika sense. Somebody is saying on the answers, this णिच् is a prayojaka. No, it is not a prayojaka. There is a separate sutra called hetumati cha. As you have mentioned, we'll give prayojaka. This is a swarthika णिच्. It will always come irrespective of what happens. It has to come. Tasya nityam vidhanam bhavati. Churadibhyah णिच् ityatra na kinchana anyat nimittam apekshate. So no other nimitta, no other precondition is required over here. What it means is that as soon as you see a verb of the churadi gana, you have no choice but to add a णिच्. You cannot do any single step beyond that. णिच् is compulsory because it is anaimittika karya. Long ago in the first class itself, we have studied this is an anaimittika karya.
Therefore, we have to do this like dhatvaadeshassaha, nunah. All these are anaimittika karyas. They have to be done all the way in the beginning. I am Dhanyavad Mahoday. So I am explicitly asking these questions because the midterm exam will be there in a month's, 1.5 months time. And if you're not able to answer these questions, you're definitely not prepared. So I would like you to please start revising the material and try to find out these corner cases which are very important, and it's easy to miss You them. already let out one question. Sorry, I didn't get what you said. You already let out one question. Which question? Sorry. This itself, why this is there? No, but I mean, Why- if you want, I can add this question. That's not an issue. So the point is, I would like you to study. I mean, I'm ready to give the 50% of the paper is anyway will be open. Like if sufficient number of people participate and volunteer their questions, and if I get a pool of 100 questions, I'm going to guarantee that 50% of the exam will be from that paper. So 50% of the exam will already will be revealed to you. So kind of half of the paper is revealed to you, but I haven't received any single submission till now. So I'm requesting people to please, you have 10 more days. You please start submitting the answer, questions with their answers. Anyway, agre gachhamaha. Guhu samvarane. गुहति इति गुहकः इति लौकिकविग्रहः। गुहु संवरणे भ्वादि धातु अस्ति, इत्युक्ते टू कन्सील समथिंग। सो उभयपदी धातु, सकर्मकः वेट् धातु। इत्संज्ञा लोपं कृत्वा गुह अनन्तरं गुह प्लस नुल् इत्यस्य वु इति अवशिष्यते। वु इत्यस्य अकार अक इति आदेशः भवति। गुह प्लस अक अनन्तरम् अन्तिमे स्तरे ऊदुतुपदायाः गोः इति सूत्रेण गुह इत्यस्य उकारस्य दीर्घं कृत्वा गुहकः इति रूपं सिद्ध्यति। गुहति सम्यक्। तत्र ऊदुपधाया गोहः इत्यस्मिन् सूत्रे गोहः इति किमर्थम् उक्तमस्ति इत्यस्मिन् विषये सम्यक् रूपेण पाठितमस्ति वर्गे। पुनरेकवारं वदामि, यत्र गुहधातोः उपधाया वर्णस्य गुणः भवितुम् अर्हति तत्र एव उपधा गुणं बाधित्वा दीर्घादेशः विधीयते. It is not for all the occurrences of guha dhatu. It is only for those occurrences. This specific sutra is applied only for those instances where guha, the u, is about to become an o. So for example, look at this. Guha plus aka. अस्याम अवस्थायाम अत्र आर्धधातुक प्रत्ययः अस्ति। सार्वधातुक आर्धधातुकयोः नो चेत् पुगन्तलघुपदस्य च पुगन्तलघुपदस्य च इत्यनेन उपधा उकारस्य गुणे कृते तत्र ओकारादेशस्य प्रसक्तिः अस्ति. That okaradesh is being blocked and a dirghadesh is being done. If you get a pratyaya where an okaradesha does not happen, then udupadhayaha gohaha will also not be invoked, because the whole purpose of udupadhayaha gohaha is to block the o and convert it or replace it by u, nothing else. Agre gacchamaha. Daridra. दरिद्रातीति दरिद्रकः। दरिद्र दुर्गतौ अदादि धातु परस्मैपदी अकर्मकः सेट् धातु। अत्र दरिद्राते अर्धधातुके विवक्षित आलोपो व्यच्चय वाच्यः इति वार्तिकेन आकारादेशे प्राप्ते न दरिद्रायके लोपो दरिद्राणे च नेष्यति इति भाष्यम्। अतः आकारस्य लोपः न भवति इत्यनेन दरिद्रा प्लस युक् प्लस नुल्। अत्र युक् किमर्थम् इत्युक्ते आतो युक् चिन्कृतोः इत्यनेन युगागमः। अनन्तरं दरिद्रा प्लस य प्लस वु इत्यस्य अक आदेशः वर्णमेलनं कृत्वा दरिद्रायक। सो दरिद्राति इति दरिद्रकः। दरिद्रायकः. दरिद्रायकः। Agree. 9th one. नृत धातोः नुल् प्रत्ययः न भवति। नुल् त्रिच उत्त्यनेन नुल् प्रत्यये प्राप्ते शिल्पिनीष्वन् इत्यत्र निर्दिष्टेन नृति खनि रञ्जिभ्यः एव इति वार्तिकेन श्वन् प्रत्ययं कृत्वा नर्तक इति रूपं सिद्ध्यति। अत्र
same, I mean, shvun and nul are swarupa pratyas. उभयोरपि वु इत्येव अवशिष्यते, अनन्तरं वु इत्यस्य अकार अक इति आदेशं कृत्वा नर्तका इति रूपं प्राप्यते. This question was also there as a first question in our previous exam. नृत खन तथा रंज एतेषां धातूनां विषये तत्र णवुल इति प्रत्ययस्य बाधकरूपेण श्वुन् प्रत्ययः भवति. So णुल is applicable for all the dhatus except for special case of nruta, khana and ranja. So if you see, for example, some reliable dictionaries, Kalpadruma for example, Vachaspatyam, both of these will give you a shvun pratyaya over here. Shilpini shvun ityanena nartaka iti shabdah siddhyati. कुत्रचित् णुवुल् प्रत्ययेन अस्य साधनं कर्तुं शक्यते, यथा नृत इत्यस्मात् स्वार्थे णिच् प्रत्ययं कृत्वा तस्मात् उपरि णुवुल् प्रत्ययं कृत्वा नर्तक इत्यपि सिद्ध्यति. So in some cases they try to justify a णुवुल् pratyaya by adding a swarthe णिच् in order to bypass some steps or in order to deviate the prakriya to get the same result. But the standard answer over here is nruta will get a shvun pratyaya giving rise to nartaka. Agre gacchama. हन इति धातु, हन्ति इति घातकः. हन हिंसा गत्योः अदादि धातु परस्मैपदी सकर्मकः अनेट्. अनन्तरम् इस् संज्ञालोपं कृत्वा हन् प्लस् नुवल्, अगेन् नुवल् इत्यस्य अक इति प्राप्यते. अनन्तरं तदनन्तरं हो हन्तर्निन्येषु इत्यनेन हकारस्य कुत्वं भवति. तत्र हकार घकार बोथ आर द सेम किम् अभ्यन्तरप्रयत्नः सेम् अस्ति. in ku there are so many na ka kha ga gha, so the nearest is gha, so ghan iti prapyate. अनन्तरं हनस्तो चिण्णलोः इत्यनेन नकारस्य तकारः भवति. अनन्तरं घत् इति प्राप्यते. अत उपदायः इत्यनेन घकारस्य वृद्धिं भूत्वा घात प्लस् अक, अनन्तरं घातक वर्णमेलनं कृत्वा हन्ति इति घातकः. So actually one of the rare prakriyas where you see 4 different sutras from the Angadhikara or from the Saptamadhyaya being applied. You have Yoranakav, you have Hohanterninneshu, you have Hanasto Chandaloho, Atopadhayaha. Usually you don't see this variety. 1 or max 2 or worst case 3 Angakaryas and that's it. One of the very rare cases when you see 4 different Angakaryas. Agre gacchama. Dvitiyah prashnaha. द्वितीयः प्रश्नः अस्ति. णुल् प्रत्यये नकारग्रहणस्य पञ्चप्रयोजनानि सन्ति. सर्वाणि एतानि ससूत्रं सोदाहरणं विवृणुत. प्रथमं प्रयोजनमस्ति अचोणिति इत्यनेन अन्तिमस्वरस्य वृद्ध्यादेशः, यथा तृ प्लस् नुल् तार प्लस् तृ इत्यस्य वृद्धिं कृत्वा उरण्डरपर इत्यनेन तार इति प्राप्यते. तार प्लस् अक इति तारक. द्वितीयं प्रयोजनमस्ति अत उपदायः इत्यनेन उपधाङ्ग अकारस्य वृद्ध्यादेशः. यदि धातु अजन्त नास्ति परन्तु उपधायाम् अकारः अस्ति, तथा तस्यापि वृद्धि भवति, यथा पच् प्लस् नुल् पाचक. अनन्तरं तृतीयं तथा चतुर्थं प्रयोजनम् इदानीमेव पूर्वम् उक्तं. हो हन्तर्निन्नेषु इत्यनेन हन धातोः अङ्गस्य हकारस्य कुत्वं भवति. अनन्तरं हनस्तो चिण्णलो इत्यनेन हनः तकारादेशः भवति. एतयोः उभयोः प्रयोगेण हन प्लस् नुल् इति घातकः इति रूपं सिद्ध्यति. इदानीमेव चर्चितम्. अन्तिमं पञ्चमं यत् मया लिखितमस्ति, आतो युक् चिण्कृतो इत्यनेन आकारस्य अङ्गस्य नितिकृति योगागमो भवति. यथा दा प्लस् नुल् योगागमं कृत्वा दायक इति रूपं सिद्ध्यति.
अग्रे गच्छामः वा? Sorry, I was on mute. उत्तमम्. पूर्वं प्रश्नः पृष्टः आसीत्, तत्र पुनरेकवारं गच्छामः. सार्वधातुकार्धधातुकयोः इत्यस्य अत्र प्रसक्तिः अस्ति वा? अत्र न, कुत्र आसीत्? अत्र सार्वधातुकार्धधातुकयोः इत्यस्य प्रसक्तिः अस्ति वा? केनचित् उत्तरम् उक्तं. So I'll unmute Chandrasekharan Mahoday. You can speak whatever you just typed over here. नमस्ते. You have to unmute. नमस्ते. तत्र सार्वधातुकार्धधातुकयोः अपि च अचोण्यति इत्यस्मिन् अत्र अचोण्यति इति तस्य अपवादः अस्ति. तर्हि अपवादत्वेन अचोण्यति इत्यस्यैव प्रसक्तिः भवति. So understand this carefully. I'm addressing everyone. Understand what he has said. He says that achonitihi iti sutram apavada rupena agacchati, sarvadhatukarddhatukayoho iti sutram tatra utsarga rupena agacchati. Tatra kinchit chintanartham pruchhami. So you don't have to answer it right now. Think about it if you know the answer well and good. Achoniti iti sutram katham apavadaha sarvadhatukarddhatukayoho ityasya iti prashnaha. Can you explain this? How is achoniti as an apavada for sarvadhatukarddhatukayoho? अचोण्यति इति सूत्रं ञित् अथवा णित् प्रत्यय परे अजन्त अङ्गस्य वृद्धिः इति वदति. सार्वधातुकार्धधातुकयोः इति सूत्रं सार्वधातुकप्रत्ययः वा आर्धधातुकप्रत्ययः वा भवतु तस्य गुणः भवति इति. यतोहि इको गुणवृद्धि इत्यनेन इक् वर्णः अस्ति चेदेव तस्य गुणः भवति. अत्रापि अचोण्यति इत्यस्यापि इको गुणवृद्धि इत्येव प्रसक्तिः. तर्हि णित् णित् प्रत्ययः सार्वधातुक अर्धधातुकप्रत्ययेषु अन्तर्भवति खलु? तर्हि तत्र वदतु महोदय. No, I mean, I'm looking at it from totally different distance. Sarvadhatuka, Ardhadhatukayoho, it covers all the pratyaya, and niti is only a subset. तदेव उक्तवान् अहं. तदेव ममापि विवक्षा अस्ति आसीत्. क्षम्यतां यदि सम्यक् न उक्तवान् स्यात् प्रायः. Then subset will always precede the larger set. So basically the question that I want to ask over here is, both of you are exactly saying the same thing. The question that I have over here is achoniti a subset of sarvadhatuka ardhadhatukayoho? The reason why I'm asking is sarvadhatuka ardhadhatukayoho ityasya sutrasya iko guna vruddhi iti paribhashaya ik varnasya vishaye tatra prasaktiः अस्ति. achoniti ityasmin sutre achaha iti uchyate, atah achvarnasya vishaye tatra asya prasaktiः अस्ति. You get what I'm saying? So if you look at a Venn diagram, is the circle representing achoniti strictly inside the circle representing sarvadhatuka ardhadhatukayoho? Is my question. Yes, that's तथैव वक्तुम् इष्टवान्. तत्र अचोण्यति इत्यपि वृद्धिः एव तस्य तत्र कार्यं खलु. तथापि तत्रापि इको गुणवृद्धिः इत्यस्य प्रसक्तिरेव भवति. तेन एव वृद्धिः भवति. यदि तत्र इको गुणवृद्धि इत्यस्य सूत्रस्य प्रसक्तिः अस्ति तर्हि अचः इति किमर्थम् उक्तं? केवलं णिति इति उच्यते किल, तर्हि पर्याप्तम् अस्ति किल? You have it achoniti specifically because Panini wants to give a vruddhi for an ach letter which is not an ik letter. Otherwise he could have just said iko niti or just said niti and bring iko from iko guna vruddhi. So explicitly he says achoniti. So there must be some prayojana of having an acha in this sutra. And if you can find that prayojana, those of you who have studied the Subanta Prakaranam will be able to find that prayojana very easily. So if you can find this prayojana, then it means that the Venn diagram does not look like the bigger circle and a smaller circle inside it. I'm just discussing openly. People are free to write the answers to them. This. Go अथवा गौः इति कथं सिद्ध्यति? सम्यक्. गोः गौः इति कथं सिद्ध्यति? तत्र गोतो णित् इत्यनेन सूत्रेण तत्र विद्यमानः सुप्रत्ययः णित्वत् भवति. अस्यां स्थितौ अचोणिति इत्यनेन वृद्धिः भवति. So we have an application of achoniti
which is completely outside the domain of Sarvadhatuka Ardhadhatukayoho, or ikaha to be technically correct. So then how is the Badhya Badhaka Bhava happening between them? So it should ideally be called Vipratishedha, right? द्वयोः सूत्रयोः भिन्नयोः स्थलयोः प्रसक्तिः अस्ति, कुत्रचित् युगपत् प्राप्तिः अस्ति, अतः विप्रतिषेधः इति भवेत्. And if we call it Vipratishedha, then Sarvadhatuka Ardhadhatukayoho should win because it is in 7.3. Sarvadhatuka Ardhadhatukayoho is in 7.3 and this Achoniti is in 7.2. So why do we have this particular sutram taking precedence? अपि च अचोनिति इत्यस्य अकारस्यापि वृद्धिः भवितुम् अर्हति खलु? अकारस्यापि अकारस्य न भवति, केवलम् इक् उपतिष्ठते, तथा च अचः इत्यस्य प्रयोजनं गोतोणित इत्यत्र ओकारस्य वृद्ध्यर्थम् एव कृतमस्ति. So Harsha, I can unmute you, you can explain what you want to suggest. Namaste. कृपया unmute करोतु. I have already unmuted you, you will have to. Namaste, namaste. Nothing, I was saying the Sarvadhatuka Ardhadhatukayoho is talking about ik. Achoniti is talking about Avarna and ik. As far as ik is concerned, the Achoniti is a Abhavada to the Sarvadhatuka Ardhadhatukayoho. Samya. As far as Avarna is concerned, it may be different. Samyak Uttaram. Spashti. So what he has explained over here, which is perfectly correct, is that a sutra, if you look at Achoniti, the Ika domain which is coming up because of Ikoguna Vruddhi is anyway going to come over here, and in addition that Acha will bring an Okara over here, or addition letters over here. So for the Ika domain in which the Guna and Vruddhi is happening, for that particular domain, especially also in case of Sarvadhatuka Pratyayas and Ardhadhatuka Pratyayas, Achoniti is strictly a subset of Sarvadhatuka Ardhadhatukayoho. The example that we were talking about, Gotonita and all that, is completely outside the domain of Sarvadhatuka and Ardhadhatuka Prakaranam, and therefore at that particular point in time, the Acha becomes Sarthaka, O is there which will become Au. But specifically in the context or in the definitions of Sarvadhatuka and Ardhadhatuka Pratyayas, the Niti, this becomes a complete subset of Sarvadhatuka Ardhadhatukayoho. If that would not have been case, he could have just said O and then would have brought in Iko from Ika Guna Vriddhi. So the reason why he doesn't do it, why he clearly says Achoniti, is because he would like to keep it separate for O and make it a subset for Sarvadhatuka Ardhadhatukayoho. So atra uttaram sarvaihi samyak rupena eva uktam asti. I'm just trying to grill more and more so that we go to the final siddhanta that is present in the Vyakhyanas. The point is, Achoniti does express itself in a completely separate environment, but that is a completely different context. In the context of Sarvadhatuka and Ardhadhatuka Pratyayas, Achoniti will continue to act as a complete subset of Sarvadhatuka Ardhadhatukayoho. The context of go, the cow word, has nothing to do with the Sarvadhatuka and Ardhadhatuka Pratyayas. Astu, agre gacchamaha. So we finished this entire exercise number 48. Let's go now to exercise number 49. We'll just take this one exercise and we'll stop today. प्रथमः प्रश्नः अस्ति, तृच् प्रत्ययान्त शब्दाः संस्कृतसाहित्ये वैपुल्येन लभ्यन्ते। भवतां रुचिम् अनुसृत्य स्तोत्रेभ्यः, सुभाषितेभ्यः, पद्यकाव्येभ्यः तृच् प्रत्ययान्त शब्दानां पञ्च उदाहरणानि चित्वा तेषां प्रक्रियां ससन्दर्भं सवृत्तिकं ससूत्रं प्रदर्शयन्तु। प्रथमः श्लोकः मया चितः, सुलभः पुरुषः राजन् सततं प्रियवादिनः, अप्रियस्य च पथ्यस्य वक्ता श्रोता च दुर्लभः। एषः श्लोकः रामायणे अस्ति, महाभारते अस्ति, विदुरनीतौ अस्ति, पञ्चतन्त्रे अपि लभ्यते। अत्र द्वौ तृजन्त शब्दौ स्तः, वक्ता तथा श्रोता। अर्थम् अपि वदतु, अस्य सरलं सुभाषितम् अस्ति, अतः अर्थम् अपि वदतु। No, here I took this one from Vidurniti.
So this Sanjaya is telling Dhritarashtra that, hey Raja, those who speak whatever the listener likes, whether it is right or wrong, such people are in plenty. But who can convey which is pathya athva apriyasya, though it is unpalatable, but it is it has to be done. Such thing, a person who says like that, such kind of people, they are very rare. So this is Vidur telling Dhritarashtra. So this is the meaning. I hope I have cleared. अत्र वक्ता तथा श्रोता इति रूपद्वयं शब्दद्वयम् अस्ति. रूपसिद्धि वक्ता, वक्ति इति वक्ता वच धातु परिभाषणे अदादि धातु परस्मैपदी सकर्मकः अनिट् वच इट् संज्ञा लोपं कृत्वा वच वच प्लस तृच् नुल् तृच इत्यनेन चकारस्य चोहोकु इत्यनेन ककारः भवति. वक्तृ इति रूपं लभ्यते. अनन्तरं विभक्ति प्रत्ययं योजयित्वा वक्ता इति रूपं प्रथम विभक्ति एकवचनं वक्ता इति. वक्ति इति वक्ता. श्रोता शृणोति इति श्रोता. श्रु श्रवणे भ्वादि धातु परस्मैपदी सकर्मकः अनिट् श्रु इति धातु तृच् प्रत्ययं योजयित्वा श्रोतृ इति. नो प्रक्रिया इन्वॉल्व्ड. श्रोतृ प्लस विभक्ति प्रत्यय शृणोति इति श्रोता. अनन्तरं द्वितीयः श्लोकः अत्र लेखने सर्वदा स्मर्तव्यं. दिस श्रु इज श प्लस रु श्रुवश्रुच इति सूत्रेण तत्र श्नु प्रत्ययः भवति. श्नु प्रत्ययस्य उपस्थितौ च श्रु इत्युक्ते श प्लस र प्लस उ इत्यस्य श्रु इत्युक्ते श प्लस र इति आदेशः भवति. So it is incorrect if you see like this, shrunoti. If you write it like this, I hope the screen is visible to everybody. You write it like this, that's not correct. There is no ukara, there is a rukara. Shrunoti iti lekhaniyam. And on the other hand, shrutva should be written like this, shrutva, and not shrutva. This is not correct. Because there is no shruva acting over there. I mean, I'm assuming all of you should know this, just quickly bringing it to the surface. द्वितीयः श्लोकः मया प्राप्तः. एतत् रामरक्षास्तोत्रे अस्ति. आपदामपहर्तारं दातारं सर्वसम्पदां लोकाभिरामं श्रीरामं भूयो भूयो नमाम्यहम्. अत्र अपहर्तारं तथा दातारम् इति पदद्वयं तृच् प्रत्ययान्तरूपाणि सन्ति. तत्र रूपसिद्धि अपहर्तारम् अपहरति इति अपहर्ता तं धातु अस्ति. हरणे भ्वादि धातु उभयपदी सकर्मकः अनिट् भिदादि धातु. अत्र अप इति उपसर्गः रु धातु तृच् प्रत्ययः. अनन्तरम् अत्र गति समासः भवति. किमित्युक्ते अप इति उपसर्गः अस्ति. उपसर्गं योजयित्वा कुगति प्रादयः इत्यत्र उपपदम् अतिङ् इत्यस्मात् अतिङ् इति अपकृष्य समासः सिद्ध्यति. गतिसंज्ञकः अपशब्दः अप इति शब्दः, नॉट अपशब्दः, अप इति शब्दः कृदन्तेन सह समस्यते इति तस्य अर्थः. अनन्तरं प्रक्रिया तु बहु सुलभा अस्ति. अप प्लस हर प्लस तृ अपहर्तृ. अपहर्तृ तस्य द्वितीय विभक्ति एकवचनम् अं प्रत्यय तं योजयित्वा अपहर्तारम् इति प्राप्यते. अत्र किञ्चित् वदामि. अप प्लस रु प्लस तृ इत्यत्र गति समासः अस्ति. प्रायः सर्वैः इदानीं सम्यक् रूपेण अवगम्यते एव. तृच् प्रत्यय is
to be attached directly to the dhatu. It is not in sheet number 3, and therefore it does not need any upapada, and therefore it is not correct to say apa is an upapada. Upapadam ityukte kim? Tasya upapadasya upasthitau eva tatra pratyaya bhavet. Even if you say ru plus trucha is going to give you harta. So apa is only acting as a bond with ru, and it is not responsible for bringing the truch pratyaya, and therefore we call it gati samasa. Apa iti upasargaha, sarve upasargaha gati samnyakaha, ataha tatra gati samasaha bhavati. This gati samasa is with a non non-subanta. Upapada mating ityatra ating iti shabdena vasutastu subantasya tatra nishedha kriyate. All this has been explained in that particular class. Please go back and revise. So here we have gati samasa, apa plus ru. Apa is actually a subanta, supratyaya is removed. Ru plus ru is a krudanta, which is a pratipadika, and then the samasa of a pratipadika happens with the subanta over here. This is the gati samasa. अत्र मम प्रश्नः अस्ति कश्चन. एतद् वाक्यं पश्यामः. एषः श्लोकः बुधकौशिक ऋषि विरचिते. अत्र बुधकौशिक ऋषि इति समस्तपदम् अस्ति वा इति प्रथमः प्रश्नः. Is this a समस्तपदम्? The whole thing. बुधकौशिक ऋषि विरचित, and then there is a saptami ekvachan put on the top of it. So बुधकौशिक ऋषि विरचित, is it a समस्तपदम्? Is my first question. You're asking me, or shall I answer? You can answer. I mean, it's a simple question. You can answer. The more complex question will come up in a minute. So, Okay, I'll take the easier one. Okay. बुधकौशिक इति तस्य नाम अस्ति. So बुधकौशिकः च ऋषि च असौ बुधकौशिक ऋषिः इति. तर्हि अत्र समासे संहिता नित्यम् अस्ति उत अनित्यम् अस्ति? When we say devasya alayah, can you keep it as deva alaya as a single word? Or are you forced to do devalaya? If there is a sandhi happening inside a samasa, is that sandhi compulsory or is it optional? If I say devasya alayah is equal to, do I have a choice of saying devalaya versus deva alaya, or whether I am compulsorily going to say devalaya? Mohoday bhavaneva vadatu. न तत्र तु संहिता समासे नित्या इति अस्ति. संहिता समासे. तर्हि अत्र किमर्थं सन्धिः न कृता इति अन्तिमः प्रश्नः. Look at this. Buddha Kaushika Rishihi. Why did you keep you in the sense? I'm not targeting you. Even in the actual Ram Raksha Stotra, it is written like this. Iti Shri Buddha Kaushika Rishi Virachitam Ram Raksha Stotram. So why is sandhi not done over here? This is the real question. If anybody, I already have one answer from Chandrasekharanji. Let's see if there is somebody who would like to answer that. The question is this a mistake? Is this an Arsha Prayoga? Is this, there is a reason for this? You understood this, right? There is one word Buddha Kaushika, there is another word Rushi, and you just combine together to form Buddha Kaushika Rushi, and you somehow forget to do the sandhi. It is equivalent to saying Hima Alaya, which is not allowed because of the shloka that you just quoted. Sanhita ikapade nitya, nitya dhatu upasargayoho, nitya samase vakyetu sa vivaksham apekshate. So a choice is there in a vakya. You can say devasya alaya or you can say devasya alaya. That's allowed. Atra kim asti? Why is a sandhi not done over here? And if you are not, you in the sense, again, please, I'm not targeting you. If we are not able to answer this particular question, then it's very hard, this that we have come across so far. You should join the Laghu Siddhanta Kaumudi course that's being started next week, or at least start listening to those videos. And this will be covered in like first 50 sutras of Laghu Siddhanta Kaumudi. So there is no option. If people are not able to answer this particular question, then they should drop everything and start Laghu Siddhanta Kaumudi. So again, I have only one person who has given the answer over here. I don't want to disclose the answer. Let other people think about this. The question is very simple. And even, I mean, for you also, don't disclose the answer right now. We will directly go to the next one. The question is very simple. Atra samasaha asti, samase sandhi avashyam bhavati. It is compulsory. So there are people who are writing to me that it is compulsory in a samasa. So if the sandhi is compulsory, something weird is happening over here.
अत्र बुधकौशिक तथा ऋषिः एतयोः मध्ये सन्धि किमर्थं न कृता इति प्रश्नः. अग्रे गच्छामः. So I'm going to keep these things hanging so that people actually think in the background. अग्रे गच्छामः. दातारमिति अभवत् वा? न न न अभवत् किल? वदामः वदामः वदामः. दातारं ददाति इति दातात्तं डुदाय दाने जुहुत्यादि धातु उभयपदी सकर्मकः अनेट्. अत्र प्रक्रिया बहु सुलभा अस्ति. दा प्लस तृच् दातृ द्वितीय एकवचनं प्रत्ययम् अम् इति योजयित्वा दातारम् इति रूपं सिद्ध्यते. दाता ददाति इति दातात्तम्. अनन्तरं द्वितीयः श्लोकः प्राप्तः. कौसल्यो दृशौ पातु विश्वामित्र प्रियश्रुति घ्राणं पातु मखत्राता मुखं सौमित्रिवत्सलः. अत्र अहं मखत्राता इति पदं मया चितम् अस्ति. एषः अपि श्लोकः बुधकौशिक ऋषि विरचिते श्रीरामरक्षास्तोत्रे एव लभ्यते. त्राता इति तृजन्तरूपम् अस्ति, परन्तु अहं मखत्राता इति किमर्थं न लिखितं मया, तस्य उत्तरमस्ति मखत्राता इति त्राता इति प्राप्ते अनन्तरं मखस्य त्राता अथवा मखं त्राता मखस्य त्राता इति षष्ठी तत्पुरुष समासः भवति. परन्तु त्राता इत्यस्य कृते मख इति शब्दस्य आवश्यकता नास्ति, स्वयमेव सिद्ध्यति. अतः त्राता इति त्रायते इति त्राता त्रयं पालने भ्वादि धातु आत्मनेपदी सकर्मकः अनेट् त्रयी हलन्त्यं तस्य लोपः. अनन्तरं आदेश उपदेशे अशिति इत्यनेन त्रयी इत्यस्य आकारादेशः भवति. त्रा अनन्तरं प्रक्रिया तु सुलभा. त्रा प्लस् तृ त्रातृ तत्र विभक्तिप्रत्ययांसु योजयित्वा त्राता इति रूपं लभ्यते. उत्तमम्. अत्र किञ्चित् a little bit digression. I'll just speak. Some of you might know this, for some of you it might be new. But those of you who know this Ramaraksha Stotra, a central set of like 8 to 10 shlokas, starting with this, I think Kausalya, the Shopatu, Vishwamitra, Priyashruti. There's a couple more before that also. They take a different organ of your body. You know the whole set? Yeah. Shirome Raghava Shirome Raghava Patu. We start with Shirome Raghava Patu, Bhalam Dashatatmaja, and so on. All the way you go till the legs. Each organ of the body, we request Sri Ramachandra to protect it. Now the beauty over here is that each of these protection statements uses a different name of Sri Ramachandram. So we say Shirome Raghavappatu, Bhalam Dashrathatmajaha. Then this line comes Kausalyeyaha Drashaupatu, Vishwamitra Priyaha Shruti. So each of these line, some 10, 12 organs, some 15 organs are listed, and the theme is simple. Patu, Patu, Patu. So let Ramachandra protect my ears, let Ramachandra protect my nose, protect my eyes, and so on, protect my hands, legs, and so on. A different name of Sri Ramachandra is used, and this name is used in a very thoughtful manner. So it is not a random name used in that particular context. But for example, as you can see over here, Kausalyeyaha Drishau Patu. So when we are talking about protecting our eyes, why is Rama being referred as a Kausalyeya and nothing else? Say not a Raghava or not say Sri Dasharathi or whatever. But there is a reason why Rama is called Kausalya when it comes to protecting your eyes, is because just like how Rama is son of Kausalya, and just like how he saw all the women as if they are his mothers, in the same way our eyes, let those be protected by Kausalya, so that we also start seeing all the women as if they are our mothers. So this is a very, very fine and very gahana artha in each of these words. So Vishwamitra Priya Shruti, our ears are to be protected by Rama, who is being characterized as Vishwamitra Priya. Why Vishwamitra Priya? Why not any other specific name? Because Vishwamitra was his teacher, and a teacher is most satisfied when a student listens carefully, and in a single or a two listenings, he exactly grasps what a teacher is telling you.
and therefore let my ears be protected. Let they become in the same way as, say, Vishwamitra Priya, just like how Rama's ears were for the Vishwamitra. So for each of them, somebody is asking, are these names documented? I think they must be definitely documented. I'm not like coming up with this from my mind. I've read it. In Maharashtra, there is a tradition of memorizing and speaking Ram Raksha almost every day at every household. So this is what I've learned since childhood. And these names, even for example, Granam Patu Makhathrata, Makha is an asura, a serpent who has a very strong smell, sense of smell, and that is being killed by Rama. Rama is being referred as Makhatrata because it comes to the protection of the nose, the organ of sense. So I'm sure there are some commentaries, there are some books, definitely there are some Marathi books which explain all these words and the context for these individual organs in details. I'll find out if I have, and I can write out something in say one paragraph or two paragraphs and just send it across. Anyway, this was all digression, but this is like this was one of my favorite sutras, so I thought I'll just spend some 5 minutes. Agre gachhamaha. Next. So this was basically the question where this truch pratyanta words are extremely common in the language, and therefore all that I asked is pick up some 5 forms in the stotras, subhashitas, padya kavyas, very well written. He picked one from Subhashita, 2 from 3 from Ram Raksha and all that. Prakriya is also explained very clearly. Agre gachhama. The next is a Shastra question. Mahoday, please go slowly, explain it with additional references that you want to explain, and after this we will stop. So the question is तृच् प्रत्यये चकारः किमर्थं स्थापितः अस्ति? अत्र भाष्ये पूर्वपक्षः तथा उत्तरपक्षः इति पक्षद्वयं स्थापितमस्ति. I have taken it in 9 steps. So sopanani, सोपान पद्धत्या अहं तत्र स्थापित लिखितवान्. पूर्वपक्षः इति उत्तरपक्ष तथा उत्तरपक्षः एतयोः कः महर्षेः छात्रः कः महर्षि स्वयम् इति वयं न जानीमः. केवलं पक्षद्वयम् इति स्थापितमस्ति तत्र. परन्तु किं समस्या, how they have analyzed this one. So we can take Purvapaksha as a Chhatra and Uttarapaksha as a Maharshi himself. So there is something I want to explain on this particular. In all our classes, we have been exactly doing this. Purva Paksha as a Chhatra and Uttara Paksha, R is missing over here. Uttara Paksha as the Acharya. Now there is a group of scholars who believe, or there are certain references. Listen, this is very interesting. Patanjali is actually an incarnation of the Sheshanaga. Now Sheshanaga is basically the one who's supposed to have 1,000 mukhas, 1,000 heads. What the a folk tale goes, or what people scholars also tell a story, is that the Sheshanaga himself, through his 1,000 mukhas, through his 1,000 mouths, spoke Purva Paksha from one mouth and Uttara Paksha on another mouth, and a contradictory Paksha from the third mouth, and a counter argument on top of it to the fourth mouth, and so on. So it is a single person, it's a complete monologue between different mouths of the Sheshanaga, and it's not student-teacher dialogue. Is what is very funny. I mean, maybe it's like a hypothetical folk tale or something, but this is what they basically tell. And then the story goes that because students will be afraid of 1,000 mukhas of Sheshanaga, what he used to do is he used to put a curtain in front of him, and behind the curtain he used to stay, and he used to speak all these Purva Pakshas, Uttara Pakshas and all that, and students used to sit on the other side of the curtain. And now these students were very curious, who is this teacher? They had never seen him. Like, the teacher teaches phenomenal things, but we have never seen the face of the teacher. So what they do one day is they tear off the curtain. And when they tear off the curtain, because of the heat coming out of the 1,000, or because of the poison coming out of the 1,000 mouths of Lord Shesha or Lord Patanjali, all these students die right then and there, except for one student who was absent on that day, who had gone for some work.
And when he comes back, he sees all this, and then he requests that, you continue teaching me, or then the students of that particular person request that whatever you have learned from Patanjali Maharshi, please continue teaching us. So it is assumed that Patanjali taught a whole lot more amount of Mahabhashyam, but all that is gone because all the students who knew that were dead, and there is only one student who was fortunately absent that day, and whatever he took from Patanjali Maharshi is the Mahabhashya that we are learning these days. So the real Mahabhashya, which probably got destroyed or which probably never got penned down, is probably magnitudes more than what we have today. This is a very well-known folk tale, which I just thought, because you have Purva Paksha and Uttara Paksha over here, I thought I'll mention it over here. In our class, we'll continue to use Chhatra and Acharya for simplicity. This is something to keep at the back of our mind. Astu. Okay, no, Prarabhamahi. you have given the clue. Bunking the class also is a virtue. Okay. Nice, but please don't start bunking our classes. Okay, Prarabhamahi. No, if you are going to spew poison, then Fortunately not. Fortunately not. Yeah, I'm not showing my face, but hopefully on the last day I'll show. Anyway, so Prarabhamahi. We have little time left, so Purva Paksha and Uttara Paksha. पूर्वपक्षः वदति चकारः किमर्थं स्थापितः इति पृष्टे पूर्वपक्षः वदति स्वरविधानार्थम्। उत्तरपक्षः पृच्छति कीदृशं स्वरविधानं, तदा पूर्वपक्षः वदति चितः इति सूत्रेण कृदन्तस्य अन्तिमस्वरः उदत्तः स्यात् तदर्थम्। तदा उत्तरपक्षः पृच्छति तृच् प्रत्ययः एकाच् प्रत्ययः अस्ति, तस्मात् कृदन्तस्य अन्तिमस्वरः इत्युक्ते तृच् प्रत्ययस्य एकः एव स्वरः भवति, तस्य प्रथमस्वरः अपि अस्ति। सः आद्युदात्तश्च इत्यनेन उदात्तत्वं प्राप्नोति एव, अतः पुनः चित्वस्य आवश्यकता एव नास्ति। See, the tृच् pratyaya is ekach pratyaya, so it has only one vowel, and that is its starting as well as ending. And Krudantasya antima swara, that itself will be there. So why this one? Then the Purva Paksha says, आचार्येण तृन् प्रत्यय अपि उपदिष्टः, या तृच् प्रत्ययस्य स्वरूपः अस्ति। तृन् एंड तृच् इत्यत्र इत्संज्ञा लोपः कृतः चेत् तृ इत्येव अवशिष्यति, अतः तृन् तथा तृच् एतौ स्वरूपौ प्रत्ययौ, तेन तृन् प्रत्ययः नित्वात् कृदन्तस्य आदिस्वरस्य उदात्तत्वं साधयति। अतः तस्य स्वरूपप्रत्ययस्य या कृदन्तस्य आदिस्वरम् उदात्तत्वं प्रददाति, तस्य तृन् प्रत्ययात् भिन्नत्वं दर्शयितुं चित्वम् उपदिष्टं स्यात् इति तस्य तर्कः। तत्र उत्तरपक्षः पृच्छति एतादृशस्य तृन् प्रत्ययात् भिन्नस्य परन्तु तस्यैव स्वरूपप्रत्ययस्य कुत्र उपयोगः भवति इति प्रश्नः आचार्यः पृच्छति। तदा छात्रः वदति तृज्वत् क्रोष्टुः तृजकाभ्यां कर्तरि अर्हे कृत्य तृचश्च इत्यादिषु सूत्रेषु तृच् इति इष्यते। तत्र तृन् इति इति न लिखितमस्ति, तदर्थं तृच् इति तृच् प्रत्यये चकारः स्थापितः अस्ति इति तस्य तर्कः। तर्हि आचार्यः पृच्छति एवं तर्हि तस्य प्रत्ययस्य चित्वम् अकृत्वा इत्युक्ते तृच् इत्यस्य स्थाने तृ इति प्रत्ययं निर्मीय अपि तृवत् क्रोष्टुः त्रकाभ्यां कर्तरि अर्हे तृकृत्या इत्यपि उपदेष्टुं शक्यम्। तदा छात्रः प्रतिवदति तथा भवति चेत् तृ इत्यनेन तृन् इत्यस्यापि ग्रहणं भवेत्, तेन अर्हे तृकृत्या इत्यनेन तृत् प्रत्ययान्तः कृदन्तः अपि अर्हतां दर्शयेयुः, तद् अनिष्टं भवेत्। यदा छात्रः एषः तर्कः उपस्थापयति तदा आचार्यः वदति तत् शक्यं नास्ति। किमित्युक्ते
निरनुबन्धकग्रहणेन सानुबन्धकस्य ग्रहणम् इत्यनया परिभाषया केवलं तृ इति निर्देशात् तृ इत्यस्य सानुबन्धकस्य ग्रहणं न भवति. Then he puts forward another argument, Chhatra, yat up trun truch swasru naptru nestru twashtu kshatru hotru prashastrunam इत्यस्मिन् सूत्रे तृच इत्यस्य स्थाने केवलं तृ इति उच्यते चेत् यानि प्रातिपदिकानि तन्तानि सन्ति परन्तु तृच प्रत्ययान्तानि न सन्ति यथा मातृपितृ इत्यादीनामपि सर्वनामस्थाने परे अङ्गस्य उपधा दीर्घः स्यात्. अतः तृन्नन्त भिन्नान्त कृदन्तं त्रन्तान् अन्येभ्यः त्रन्तेभ्यः पृथक् कर्तुम् एतादृशानां त्रन्तानां न भिन्न अनुबन्धकरणम् आवश्यकम्. This is a very involved argument and he has correctly put it forward, but Acharya countered saying तद् न आवश्यकं. किम् इत्युक्ते अस्मिन्नेव सूत्रे नप्तृ इति निर्देशः अस्ति. Then Chhatra says why नप्तृ इति निर्देशेन किं साध्यते. तत्र आचार्यः वदति त्रन्त सम्बन्धवाचि शब्देषु अयमेव शब्दः अस्मिन् सूत्रे निर्दिष्टः. तेन किं भवति, अयं शब्दः इत्युक्ते नप्तृ एषः शब्दः नियमार्थं भूत्वा अन्येषां त्रन्तान् सम्बन्धिवाचि शब्दानां सर्वनामस्थाने परे अङ्गस्य उपधा दीर्घः न स्यात् इति सूत्रमेव दर्शयति. तत्र सेपरेट् चकारस्य आवश्यकता एव नास्ति. Then he surrenders. Then he says, tell me why. तर्हि चकारस्य चकारग्रहणस्य किं प्रयोजनं. Then Acharya gives the answer. निरनुबन्धकग्रहणेन सानुबन्धकस्य इति पूर्वमेव उक्तं, परन्तु केषुचित् स्थलेषु केवलं तृ इत्यस्यैव निर्देशेन नितां तथा अनिताम् अपि त्रन्तकृदन्तानां ग्रहणम् आवश्यकं भवति. तत्र अनितानां त्रन्तकृदन्तानां कृते तृ प्रत्ययस्य चित्वम् आचार्येण कृतम्. Then again he says, where does this arise? एतादृशी आवश्यकता कुत्र भवति. अनन्तरं आचार्यः वदति तुषश्छन्दसि तुरिष्ठेमेयस्सु इत्यत्र, तथा च अप् तृन् तृच् दीर्घसूत्रे इत्यत्र तृन् तृच् इत्यस्य स्थाने केवलं तृ इति उक्तं चेत् पर्याप्तम्. In this there is no need for truch and trun, but that is required in tushashchandasi and turishthe. So the final nirnaya, antimah nirnaya acharya vadati, nul trichau ityatra nitam trantanam samavesha mahabhut iti karanena truj garanam krutva nul trichau ityava vaktavyam iti nirnayah asti. उत्तमम्. अस्मिन् स्पष्टीकरणे महोदयेन कुत्रचित् केचन क्लिष्टाः शब्दाः प्रयुक्ताः सन्ति. लुक् एट् दिस् त्रन्तेभ्यः, which is तृ प्लस् अन्तेभ्यः. Look at this, न भिन्नानुबन्धकरणं. Do you want to explain why this? What is the meaning of this? Yeah, tranda means yasya ante tru iti aksharam asti trantam. So it is a common representation for truch, trun, others, tru yasya ante asti. And trantanam na bhinnanu ityukte trun ityasmat bhinnaha ye shabdaha trun ityasmat pratyayat bhinnaha ye shabdaha bhavanti अन्येषां प्रत्ययानां तेषां निर्देशार्थं किंचित अन्यम इत्सम्यक वर्णस्य कस्यचन अन्य इत्सम्यक वर्णस्य तत्र प्रयोजनम् अस्य प्रयोगः करणीयः. No, I should have written nakara bhinna anubandhakaranam. Nakara bhinna, or just we can say uchcharanartha, but I can just put like this, no bhinna. Sorry. Let's create it nakara bhinna. There's 1-2 places over there. So please go through this. This particular discussion is not in a simple
style a little bit of complex. I mean, complex in the sense, not in a bad sense. The one that go closer to how the Shastra books are written is being written in this. So we should try to at least understand, if not start writing all these kinds of statements. So samapayamaha. Somebody just corrected me a few minutes ago. I was talking about this Rama Raksha. So makha, I think I mentioned something incorrectly. Somebody just told me that makha is is name of a yajna. It's a name of a home. And makhatrata ityukte, he will protect that particular home from yajna, from the attack of the Rakshasas. And then that's basically the name given to Shri Ramachandra. And then Grahana will be associated probably because it's the air that gets purified because of the yajna, or it is the yajna through which the gods get their share of whatever ghee or whatever rice is there, and gods consume it with their nose. So there can be multiple interpretations. Now I need to look back in the book what the book has said, but you can easily associate this Grahana terminology with a protector of the yajna. So I think I mentioned some Asura serpent or something. Must be some other context in that particular Ram Raksha Stotram. It's all from memory of many years ago, so please excuse if I've made some mistake. Anyway, samapayamaha. So agrima saptahe niyamita rupena kakshadvayam bhavishyati. We completed 48 and 49. Next week we will start with 50, 51, 52, depending on what we how we would like to go ahead. So Samapayama, one reminder, I don't see people signing up for the homework. I want new people to sign up for the remaining homework, not the ones who have already signed up. So the new people should sign up for the homework and should start sending me the homework as soon as possible. We have like some last 4 or 5 classes are orphan still. We don't have people for that. And second is, please send questions for exam. I need at least 15-20 days to sort these questions out, remove duplicates, make sure that the questions adhere to the correct format, publish them to the website, and create my own new questions, not overlapping that. So I need a significant buffer. So please send your 10 questions as soon as possible. If I don't get sufficient number of questions, then anyway, I'll have to construct the entire exam for 100 marks. But I'm giving you a chance, whatever, opportunity to go through the material and create your own questions. Don't wait till the deadline. Please start sending, and to me, not to the entire group. Personally, you have to send it to me, and I'll incorporate them in the bigger set. Ityalam samapayamah. Kutra gatam. Samapayama agrima saptahe niyamita rupena kakshadvayam bhavishyati. अष्टाध्यायी जगन्माता यस्य चित्तात् समुत्थिता वेदानां उपकाराय तस्मै पाणिनये नमः. शब्द ब्रह्म समाराध्य कृतवान्यो विलक्षणं सर्वाश्चर्यमिदं शास्त्रं तस्मै पाणिनये नमः. येन धौता गिरः पुंसां विमलैः शब्दवारिभिः तमश्चाज्ञानजं भिन्नं तस्मै पाणिनये नमः. धन्यवाद.